Inmobiliaria Mi Casa Propia, residencia ubicada en Bosque de Zapotes 201, Colonia Bosques de las Lomas, Delegación Miguel Hidalgo, Distrito Federal. Es una residencia de 522 metros cuadrados de terreno y 523 metros cuadrados de construcción. Tiene garage para 3 automóviles. Sala de TV. Recámara principal muy amplia. Primorosa vista. Amplio vestidor. Baño. Primera recámara junior. Segunda recámara junior. Baño y closet vestidor. Closet de blancos. Guardarropa. Antecomedor. Sala con espectacular vista. Amplio comedor.
Acceso a la cocina y al cuarto de servicio. Cuarto de servicio con baño. Área de lavado. Cocina integral con alacena. Despacho. Baño de visitas completo. Recámara de visitas. Con acceso al patio. Cuarto de juegos, actualmente habilitada como oficina. Bar con cava. Agradable terraza.